Bienvenidos a un nuevo video de Daniela Tovar. En este video vamos a hacer algo muy curioso que se me ocurrió en esta cuarentena. Vamos a acampar y vamos a hacer una variedad de cositas que ya van a ver conmigo. Pero antes de empezar este video, ¿ya te suscribiste a mi canal? Recuerda suscribirte y darle like si te gustó este video. Entonces, empecemos. Vamos a empezar. El primer paso es armar la carpa, obviamente. Entonces, hace rato que no armo una carpa. Vamos a ver si la armo rápido o la armo despacio. La verdad es que ya ni me acuerdo cómo se arma y a mí me gusta acampar, pero no me acuerdo. Bueno, vamos a dejar esto acá. Lo primero, vamos a encender la carpa. Bueno, esto se pone en tiras. Lo segundo es poner estas varillas. Mira, no me acuerdo ni cómo. Ay, Dios. Bueno, esta es de un extremo y estas son de otro. Vamos a dejar por acá. Entonces, vamos a empezar a meter una por acá. Entonces, en este. Bueno, y como nos estamos demorando tanto para poner una, no me imagino la segunda. Entonces nos vemos cuando ya esté totalmente armada. Y este es el resultado. Entonces ahora, ¿qué vamos a hacer? Bueno, como no tenemos nada dentro, entonces vamos a inflar el colchón para acostarnos a dormir. Entonces, bueno, yo tengo una bomba y acá tengo, bueno, el colchón un poquito inflado para que no nos demoremos tanto inflándolo juntos. Otro poquito, voy a echar los últimos 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Listo. Ahora, ¿qué se va a hacer? Se salieron los 10 últimos. Ahora vamos a meter el colchón. Vamos por acá. Vamos a darle un poquito de la vuelta acá. Esto es súper grande. Vamos a abrir. Acá, para que vean mejor. Listo. Y ahora vamos a meter el colchón. Bueno, así queda. Ahora, como quiero que mi carpa sea más bonita, vamos a colocarle luces navideñas. Ay, no. Bueno, entonces creo que estas ya están desenredadas. Vamos a desenredar. Pues lo más complejo de las luces navideñas es desenredarlas. Voy a conectarlas. A ver, ¿qué tal que estén dañadas? Ay. No. Esperen. Bueno, ya las prendimos. Entonces, como sé que me voy a demorar decorándola para que sea bonita, nos vemos cuando termine. Y este es el resultado. Pues yo siento que para hacer la primera vez que le pongo lucecitas a una carpa, quedó bonita. Entonces, lo siguiente que vamos a hacer es intentar prender fuego, como una fogata. Entonces, vamos a utilizar, no sé cómo, vamos a poner esto acá.
y voy a poner esto acá. Y lo que voy a hacer es poner, aunque esto es como muy... Voy a intentar poner, voy a poner algodón y voy a ponerlo acá de periódico. Aunque yo sé que acampando pues no se hace de esta manera, pero vamos a intentar hacer una fogata en la casa. Entonces voy a echarle un poquito de alcohol para que prenda mejor. Ahorita la casa. Sí. Démosla así y vamos a prenderle un poco. Pero antes de prenderla, vamos a armar unos masmelos, como un chusito de masmelos, para ver si podemos hacer masmelos. Entonces por acá tengo unos masmelos y tengo un palito. Entonces lo que voy a hacer es que me voy a sentar en el coche. Y voy a correr un poquito esto hacia acá y voy a armar un pinche de masmelos. Quedó tonta. No sé cómo hacer. Porque se me entra mucho. Puedo hacerlo, no lo voy a hacer entonces tan largo. Voy a poner otro y ya no más. Voy a poner 5. Entonces lo que voy a hacer es prenderla, pero no traje los foros. Qué buen servicio. No me da miedo. No, espere. Esto va a prender mucho. Solo lo... Un intento fallido. Hagamos un intento fallido. Creo que esto está quedando mucho. No. Y vamos a intentar hacer más velo. A ver. Ay, sí se están quemando. Se quemaron mucho. Uy, no, eso quedó re quemado. Horrible. Intentar. Los primeros no tienen nada. Bueno, voy a tratar de que los primeros. Y el último. No puedo creer que haya funcionado eso. ¿Será que sí? Entonces voy a probar uno. Probar este primero. Y aunque si se alcanza a retirar aunque está un poquito quemado en la punta, pero me gustó. Bueno, y lo que vamos a hacer ahora es tratar de hacer un origami, pero antes de empezar con el origami, recuerden que hacer este tipo de cosas, si tú eres menor de edad, tienes que hacerlo con supervisión de tus padres o con eso. Bueno, no la vamos a apagar porque quiero que se sienta el ambiente de estar acampando. Entonces ahora... Ahora voy a buscar acá un video, voy a editar por acá y vamos a buscar un video de un origami súper fácil de hacer. Bueno, entonces ahora lo voy a hacer así con la uña, un poquito duro para poder partirlo.
Bueno, entonces ahora dice que este extremo va hacia atrás, porque no se les puede doblar así, y este otro extremo va hacia atrás. Bueno, como el que estoy demorando un poquito, entonces yo voy a tratar de hacerle normal. Acá doblando esta punta hacia adentro y esta otra punta hacia adentro. Voy a recortar este pedacito. Y ahora, espérame, segundo. Bueno, este es el final del corazón. Creo que sí se parece a uno. No sé, déjenlo en los comentarios si sí se parece. Bueno, lo siguiente que vamos a hacer es ver Instagram. Como ustedes pueden ver, les voy a mostrar que estoy viendo. Este es mi Instagram. Por si quieren seguirme, me pueden encontrar como Daniela Toa raya al piso 20. ¿Listo? Ahora, pues como no podemos ir a acampar, vamos a ver un documental de Nat Geo para ver animales. Entonces, vamos a reproducir uno que puse acá. Les voy a dejar ver conmigo el documental. Está buenísimo. Eso es lo que se ve realmente en la naturaleza cuando uno va a acampar. Bueno, después de esto voy a ver videos en YouTube, pero voy a buscar primero mi canal. Por si no me siguen, aparezco así. Y estos son uno de mis primeros videos para que los busquen y también los vean. Ahora vamos a hacer un dibujo con números. En este caso vamos a utilizar el 22-22. Acompáñenme a hacer el dibujo. Bueno, ahora ya tenemos dos. Listo. Estas líneas van pegadas. Bueno. Ahora vamos a hacerle una cabecita acá. Y vamos a hacer otra cabecita acá. A este le vamos a hacer un ojito así como con pestañas. Un piquito acá. Unos corazoncitos, otro corazoncito, esos corazones horribles. Y una cejita. Y a este vamos a hacerle aquí. Vamos a hacerle un piquito acá. Una bolita. Vamos a tratar de hacerle como un ojito tierno. Yo no sé hacer ojito, mejor rellenémoslo todo. Ahora vamos a ponerle la ceja y unos signos de interrogación como ¿qué está pasando? ¿Está enamorada de mí? Y ahora vamos a hacerle acá. Lo que vamos a hacer es unir esta parte y vamos a unir esta parte. Y vamos a hacerle como si fuera la alita. Y acá vamos a hacerle la otra alita como si fuera así. Ahora vamos a hacerle acá como unas paticas, otras paticas. Y este es como el palito. Y ya. Eso es todo. Así quedó. Miren, ¿no? Pues no me quedó tan mal y la idea fue rápida. Ahora vamos a jugar sin internet. Porque se supone que, bueno, estamos a acampar. Acompáñenme a ver. Vamos a ver cuánto puntaje me da. Entonces, vamos a revisar. Yo sé que todo el mundo jugó este juego. Voy a ver cuánto puntaje me hago. Lo máximo que me he hecho así ha sido como 1000. No, bueno, ya vamos al primer logro. ¿Ustedes qué dicen? ¿Me mato, se aburren o seguimos? Yo soy muy ducha para esto. Acá nos vamos a quedar hasta que termine el video. Mañana. Y perdí. Bueno, como ustedes pueden ver, estoy en pijama porque el último paso que vamos a hacer en este video es irnos a dormir. Pero antes de esto, dale like a este video si te gustó y si no también, recuerda suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que veas que he subido un nuevo video. Por acá van a estar apareciendo en mis redes sociales y no olvides comentar qué parte del video te gustó más. Y ahora miren mi fogata. Adiós.